Harga nasi kapau ko. Ado terkenal ya. Ado ka pulang, Bang. Aduh, lamak lah. Masalah. Ado salah. Ado salah, kita kena ko, ya. Karena si Budi lah, dia si Alut lah, dia. Soraknyo, mamak, mamak, ado salah, eh. Tangkap. Ini ado gulai macam-macam ni, gulai ikan, samo ado tanak. Ikan kakap enak, ndak enak. Masalah taruih pacah, lah saya sabuik dulu. Taruih pacah enak. Taruih pacah tu. Ado sasak dari kampuang lah. Terus sembarang dari barang baik di sana. Terus lah, enak. Itu masih baik. Baik, kat rumah ni banyak talua dah. Itu laki yang minyak tu ni laki tu, iya. Aduh, talua tu. Talua kami, ya, itu kalau mambuek, kalau pacah dah tu. Kalau hari-hari biaso pun indak. Kau tahu. Pacah. Sekarang juga pacah. Jangan tertipu, eh. Nah, barana ngecek ka, kalau kakap enak, berarti dak enak tidur ko. Kakap makannyo. Makanan sultan. Iya, iya. Ado khusus. Makanan rajo-rajo dari Padang, makanan rajo. Kota Dharmasraya. Hah? Sikabau, Sikabau. Sikabau, Sikabau. Sikabau. Kayak tu, situ ada ibu buai tu, minang tu lah. Terus itu keturunan Sutan tu, seperti itu. Raja-raja, anak buah raja. Di kampuang mana? Duo amik lah, keturunan raja lah. Ado nan terkenal lah, ya. Kalau Pangulu, Pangulu juga tu. Itu keturunan raja, kampuang mana tu, tangah. Makanya dulu kan ado, asalnyo rajo kaduo, asalnyo rajo. Gusti Batanti. Rajo di Pulau Buluang. Kan dulu sampai ke Gue cocok pulang. Satu minggu tu aku jalan pulang tu. Suami sadikit gadang ni, nyo baru pandai bawa mobil baru aku. Ini malabek jalannyo. Iyo, tibo ni Padang aia lah. Oi, Piaman, bawa basuang. Dikasihnyo ka Randy tu. Lumayan juo gajinyo ko. Nyo pakai baju polisi kini, Jakarta. Samo ka di Indonesia sadonyo. Samo polisi. Nah, keceknyo iyo. Tapi kalau Randy di anuanyo, kalau penerimaan satpam. Ini, aduh, katonyo Randy mah. Pom bensinnyo gadang ko yo, kanan ah. Banyak mancari anu nan pandai ko. Yo, band mapan. Band mapan nan pandai, makonyo nan ini di bukunyo. Pandainyo. Pulang kan awak harus tahu jalan. Nanti ketek ajo pulang lah, anu salah, salah jalan. Oh, itu nyo ndak tahu. Tadi bayia ajo Randy ko. 2 jam ni ka Solo. Hah? 2 jam ni ka Solo. Sini. 186 kilo. Ah, di Solo lah makan ko. Di ma ko nak di sini, di sini, di sini. Oh, 2 jam yo, jalan itu yo. Kako nak katuju moto, bro. Belum sampai. Sampai ma bocor ko? Ko bocor ko, ko? Bocor. Ah, kecek si Kayla, Bundo samo Alun Sultan. Karena kita Sultan di, oh. Sering asli. Ini. Turun lah. Asal urang-urang kelola lah. Bermanfaat, itu lah sederhana. Mana usaho, kiranya mancing lagi. nyo ko. Baca nama rancak je ko, ko main belo ah. Ko asal kampuang. Hah? Oh, ah. Jadi, kampuang ada. Kampuang aja ada tamusu ko. Ah, ya. Makan salero kampuang. Alhamdulillah. Enak makannyo. Ikan bunsu tu. Cincang. Hei. Ikan cincang nah. Ko pakai apo ko? Aia rendang. Bet. Oh, ikan bunsu. Enak. Hah? Enak, enak makan. Enak kan? Oh, di restoran, restoran apa namanya? Salero Kampuang. Nah, pengunjung banyak. Makan bagadang bak salero kampuang. Terima kasih, ya. Makannya. Indak lemah tu, ya Allah. Aduh, piti. Mahal di Nasariah. Hah? Mahal di Nasariah. Iyo, Nasariah, iyolah. Oh, ini mahal. Ini sudah. Untuk kota, ya. Inyo tahunyo pasal dakaik ko. Cuma iyo lo. Tarik, Kak. Oh, ndak mutar loh. Kabek lah pinggang abang ni. Kanai razia lo, apo ni. Cari bukti lo urang. Dulu salah tu, tapi jalan ka Sungai Lawi apa itu ya, dah. Ah, melalui jambatan ada ya. Ini jambatan ya? Ini jambatan tu ya. Oh, iya, iya. Kau jangan lalu ni ka belakang. Putar. Oh, situ. Oh. Sekarang, jalan sekarang. Alhamdulillah, saudara, ya. Oh, bila jadi awak tadi lah baru tahu. Banyak nan tulung bari tangan makan, eh. Ini sakali lai. Mantap. Kalau ndak tahu, jadi anu enak, eh. Pernah ya, Ci, kayak itu, Kak? Ya, jadi ya. Kurang. Oh, ini kurang ya. Wah. 130-an, kalau iya kan 40-an. Kurang apa ya? Ya. Oh, minta kopi kata dia. Kopi ya tu. Oh, nunggu ya. Terus tu gede ko ya. Ya, ya, memang rasanya tu. Ah, dia wajar lah. Selamat datang. Nah, kali ya. Oh, itu situ aja. Oh, rata-rata situ aja kau. Ini kalau di anu kau, itu malah itu lagi lama sana dah ya, dari Bekasi tu. Yang lain bara, kalau kakap kan 60 aja, kalau 35 aja. Gandang bara, kalau resto nan maha ada. Banyak orang makan remaja gitu. Yo. Ya. Oh. Yo, semua kena itu pulang. Kalau mahal-mahal, ndak mau lah singgah ya. Yo. Ma, kanan ya? Iya, iya, iya. Oh. Ya. Iko tanah udah marka betul. Iya. Ya. Iya, ini kan kampung pakai anunya tu jalan pintas tu, bisa jalan pintas. Nah, itu tu. Jalan utama ya. Ke Bukittinggi ya, ado jalan lintas masuk ke dalam ya, ko ya. Ah, Kota Baru ya. Waktu nak tahu tadi kalau pulang ke Kumbuah apa Sari baru tadi tahu kemana lalu, kemana lalu. duduak di ma mancago, pengen penasaran. Oke, rumah mintuo si Momon. Yo, siang jalan. Gadang, mau jalannyo ko, yo, ko, yo. Alam Sutera ya. Kuliner lah, kuliner Padang. Ah, Padang. Sutera. Patanduian samo kampuang yo. Kacang indak baraso. Durian, durian, anu namonyo tu? Kacang, durian apo? Iya. Kacang gajiah. tu di ma ko? Sia nyo. Jadi, iyo, kalau di siko apo ko? Sumani bukan ko? Oh, simpang. Oh, kacang tu dah, nama sabananyo latih ya? Sekolah ada besi dah, ya, gitu. Kalau di ko hari apo? Pasar. Kayak, oh, ya, waktu ini. Kayak. Yo, duo kali. Yo, sejalahan. Agak ramai, agak. Oh. baju rulak ko? Oh, lele. Ayo. Batu Taba. Sampai di kampuang. Iyo, di Jakarta lama senyum-senyum tu. Ika, Sinaya, Angga, Alvin. Ini kasihan juga. Pulang dia sakit. Ngapain ya kau ya? Hah? Oh, tapi tadi jalan-jalan kok. Iyo. Tangkap Kota Tua nyo ko. Kota Tua nyo, ya. Naik kereta. Urang naik kereta tu kawannyo. Kami Siti sama PRJ apa ini ko? Ini ayah anak ni, ni Tuhan. Ya, ini aja. PRJ pai tadi, ndak tahu pai lah. Itulah tetangganya tu punya mobil, tukang jalan lo. Kota Tua ni, pai ka tangga ni. Nah, anu, sore sudah, Kota Tua, pai ka Pamaru. Pai ka Yanta, Marini. Di ma ni? Lah bangkik ni. Di ma ni? Takok nak di ma, ya. Oh, kironyo ka Kota Tua, di ma Taman Suci, ma yo dah? Yo. Itu tigo tampeknyo. Yo. Oh. Nah, ko lambek sudah dah. Mang Saji Tanjuang. Itu nagari dah kayaknyo tu. Nah, itu nagari tu sawah tu kawan tenek tu dah. Kalau tu tenek capek pakai ya. Operator ni rupanya punya pita bunga apa, Bu? Sijun namonyo ko. Nah, ini tahu tu lebih banyak bunga. Oh, kawan tadi tu, rumah tu. Oh, dapek lah, yo. Oh, Sijun? Iyo, iyo. Siapa? Ini punya bunga, ya. Tu, sampai petang tu. Oke, kau tahu kau. Nah, ya, kalau tadi tu dia, Bu, ya. Dulu ado tasangkuik siko kareta apo, tu lai. Yo. Oh. Siko, oh, tasangkuik siko. di nagari ni. Ah, mangko ambiak jalan sini. Bamsam sini, Bamsam. Bamsam. Oh, ke rumah. Oh, jemaah salah main. Banyak apa, suka. Mana Budi kau? Ini lewat tadi. Ah, tu, makanya kan, betul. Tadi lupa. Iya, nak lupa tadi. Kita tunjuk aku, sorry. Nah, dia tanya kiri kanan. Kiri kanan. Ah, ke rumah. Oh. Benar lagi di kampung. Masuk ya? Oh, insya Allah. Aduh, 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 aduh. Ma jalan. Cubo jalan nan baru ko. Jan nampak dah. Hah? Jalan nan baru ko, dah, dah. Jalan anu tu. Untuk pisah, nampak dah. Kos-kosan itu. Rumah gue, rumahnya rancak. Ah, sudah itu. Iko ya. Nanjak apa tu sekolah gue SMP. Dela ni dulu SMP nyo jalan ini Dela ni. Iyo, sampai Congko. Tiap hari 3 kilo ni, mana makanya jangkung-jangkung. Nanti ni. Oh. 3 tahun tu lah bayangin. Olahraga. Hah? Olahraga. Kau yang keren, ah. Ah, betul. Kau yang keren. Ayo. Masih lah ni, ah, masih. Kawan kan ada di situ kan? Hah? Kawan ada di situ. Aduh, aduh, situ. Banyak teman dulu di Batipuah ni. Dalam ini. Nama sekolah Dela situ ya? Lagi di ini. Belum ada dulu tu. Wes, sekolah ni? Wes, sekolah gue mana? Jambi tu. Jambi tu. Oh, Sunun namanya. Mana sekolah Dela? Oh, ni. Dulu kan di atas. Nah, ini saji. Oh, ya, ini jadi, sampai ke bawah. Cuma salat Jumat ini, apa? Salat Jumat sini. Oh, sini. Masuk itu ada dulu nanti. Maksudnya. Oh, ada orang menjual. Itu sekarang dulu nggak ada orang jual ini nih. Oh, kenapa macet? Orang baik jembatan. Oh, jembatan. Nyamuk nanti. Oh, enggak. Oh, Sukoharjo. Ya udah, itu tapi itu mana? Itu kejauhan. Ya, jauh dari pasar. Oh, jauh dari pasar. Pakai ikon lah, tu. Pakai. Iya. Oh, polisi kan. Ya, pakai ikon. Jembatan Siswa itu, Mama. Tanggal berapa ya? Udah lama nih kerja jembatan ini lah. Udah lama. Oh, udah lama. Iya, belum punya SIM ya. Ah, iya. Kontrol ya itu. Oh, iya. Oh, iya. Itu waktu sama si Randy? Iya. Siapa yang bawa tu? Randy. Oh, Randy yang bawa. Mana Benny nanti? Bannya apa? Adanya. Ya. Ada kan? Terus bawah. Di bawah itu ada. Terus pulang. Itu berarti situ. Oh, kira ni busur. Tahu busur? Di surungan. Di mana busur? Blueberry itu ada. Blueberry ini. Oh. Ah, iyo. Busur di surungan. Blueberry ini bukan dolar situ dulu. Tapi kini berry iyo. Iyo, berry. Oh, dulu dapat dolar dulu dari Arab. Mau ke dalam? Teni mau lebaran kan, teni aja belanja. Ada nungguin di mobil. Tapi sepi dua jalan. Sekarang aja tidur ya.